Константин Никитин, всё, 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 всё. Со куштӥз. Ӟечбуресь, тӥ али учкиськоды «Жингырты но тод» шоу. Тӥледын мон, Юля. Нош туннэ ми доры куное вуиз Владимир Сергеевич. Ӟечбуресь, Владимир. Ӟечбуресь, да, умоесь. Нош кыӵе тӥляд мылкыдды туннэ милемын шудыны? Мон туж тулкымъяськисько, малы ке шуоно таӵеез ӧй вал на, и куке тон пукиськод сомында камераос азьын, и тон кулэ сётыны аслэсьтыд пелепондэ, озьы ук? Пелепондэ кулэ сётыны тӥледлы, и тӥ сётоды кыӵе ке но туж тунсыко юан, кудӥзлы мон уг тодӥськы, тодӥсько-а валэктон яке уг-а. И солы кулэ луоз тодыны мукет адямилы валэктон. Вот, таӵе ужрадэ мон ӧй на пыриськылы, соин ик уг тодӥськы, мар пӧрмоз, учком. И мон туж сюлмаськисько. Вералэ кӧня ке ужды сярысь. Ну, мар, мон ужасько нылпиосын, мон ужасько школаын, вот, и мыным соос туж кельшо со ужын, малы ке шуоно нылпиос со туж тунсыко но аспӧртэмлыко адямиос, кудъёсыныз туж котькуд нунал кыӵе ке но яркыт ортче, и соос ноку но уг луо одӥг кадесь, и со понна со мон соосты яратӥсько туж зол. Озьыен, мон али правилоосты валэкто. О, наконец-то! Всё, мон дась. Нырысь ик мон басьтӥсько телефондэс. Прямо сразу, да? Усьтэм контактъёсын. Озьы, да? Остэ, ладно, ярам. Сётӥсько. Мон тӥледлы сётӥсько юан, юанлы валэктон сётэ быръем контакт. Ага, ярам. Ответ со сётэ одӥг минут куспын. Озьыен, Владимир, тӥ дасесь? Ну, мон-то дась, уг тодӥськы, малпасько, адямиос дасесь дыр шуыса. Соин ик быгатӥськом кутскыны. Ойдолэ кутском. Нырысетӥ юан. Вералэ, кыӵе ёросын интыяськемын Тол Бабайлэн резиденциез? О, та туж секыт юан. Та, малпасько, та юанлы секыт луоз валэктон шедьтыны. Быгатэ-а валэктон сётыны юанлы Аделина Печникова? Мон малпасько, быгатэ, ойдолэ эскером жингыртыса. Мон солы ӧй жингыръя вал, ну, ярам, давай, давай. Всё, нырысетӥзэ, да, тани тазэ, да. Всё. Так. Сое ещё бадӟым кароно на, да? Так. Алло. Алло, ӟечбуресь, Аделина, тӥледлы жингыртэ Владимир Вахрушев. Ӟечкыласько тӥледыз Выль арен, и шуэме потэ, тӥ туж бадӟым ӟечок шуыса, малы ке шуоно, тӥ туж усто бызьылӥськоды, и тӥ оломае но тодӥськоды. И чапак али та минутэ мон уг быгатӥськы тӥледлы дыр сётыны ӟечкыландэс вераны, малы ке шуоно мон али пукисько туж тунсыко шоу «Контакты» нимаське со, «Жингырты но тод» удмурт кылэ берыктыса, и мыным таӵе юан сётӥзы: кыӵе ёросын улэ Тол Бабай шуыса. Тӥ тодӥськоды-а та юанлы валэктон? Шаркан ёросын. О, тау бадӟым, кыӵе мар улӥськоды ни? Тау бадӟым, нормально. Нормально, да? Ой, сессиед кыӵе мар? Ну, али этот мынам январе, ну, 13-го первый. О, да ещё можно ганяк шутэтскыны, ещё сомында можно перепеч, табань сиыны на. О, какой дасяськоно ни. Дасяськоно, дак ярам. Можно ял карыны. А, ладно, ярам. Чуть берлогес жингырто, мынам дыры ортчиз, тау бадӟым, вераськом на берло. Ладно. И мыным веразы, со улэ Шаркан ёросын шуыса. Шонер. Yes! Молодец, Аделина. Выжиськом кыкетӥ юан борды. Маиз ӧвӧл кышномуртлэн сумказ? Кышномуртлэн сумказ маиз ӧвӧл? Дак тӥ серекъяськоды-а, мар-а? Кышномуртъёс асьсэос уг тодо, марзы соослэн ӧвӧл сумкаязы. Быгатэ-а валэктон сётыны Толя Добряков? А марзы ӧвӧл соослэн сумкаязы? Возьмалэ, мон ачим малпасько ай. Можно жингыртыны Марина Сергеевалы. Ойдолэ эскером солы жингыртыса. Звонитӥськом. Так, ярам, вае, сейчас вераськом. Так, кошкиз. Алло. Алло, ӟечбуресь, Марина Сергеева, тӥледлы жингыртэ Владимир Вахрушев, выль арен ӟечкыласько, и мынам таӵе югдуре сюриськиз, малы ке шуоно, али мынам татын юан, мон пукисько шоу «Контактын», и со, ну, жингырт но тод нимаське удмурт кылын, табере юан таӵе: мариз ӧвӧл нылкышно сумкаын? Мариз ӧвӧл нылкышно сумкаын? Да, ӝыны минут кылиз. Мон малпасько, что нылкышно сумкаын ваньмыз вань. Ну, мон но озьы шуисько, но соос озьы уг шуо. Соос маиз ке но ӧвӧл шуо. Маиз ӧвӧл? Уг тодӥськы. Ӵалякгес малпаське. Тон же тодӥськод, что мынам сумкае пиосмуртлэн кадь мон. Ну, соиз мукет юан, тон вера, маиз ӧвӧл. Мон ни огшоры нылкышно кадь. Господи, маиз ӧвӧл, маиз? Ньыль, куинь. А, ӟеч луэ, короче. Озьыен, тӥ ӧд вуттэ, 60 секунд куспын сётыны валэктон. Со шуточный юан, да? Шуточный. Блин. Соин ик ми басьтӥськом дырысьтыды 10 секундэз. Блин, мон кыкетӥ юанысь уг поты. Мон уг поты кыкетӥ юанысь. Вань же ещё Александр Бикузин вань. Но солы лучше жингыртытэк со пумысен. Нет, Александр Бикузин точно уг тоды, мар нылкышнолэн сумкаяз ӧвӧл. Никита братан. Никита братан, да по-любому тодэ, короче, по-любому тодэ, со по-любому тодэ. Так, так, так. Да, давайте жингыртом, давайте жингыртом. Никита братанлы давайте жингыртом, со по-любому тодэ. Так, со мынам нормальный парень. Сейчас зарешает. Алло. Алло, ӟырдыткем, братан. Короче, этот, некогда валэктыны, юан таӵе. Мон шоуын пукисько, кыӵе ке но непонятный шоуын. Кулэ вераны, мариз ӧвӧл нылкышно сумкаын. Ой, мар секыт юан. Кытысь мон тодӥсько, кышно ӧвӧл. Вераин! Мон малпасько, радыз. Радыз? Радыз. Да ёлки-палки, тӥледлы. Ладно, всё, давай, спасибо, братан. Всё, пока. Радыз ӧвӧл отын. Yes! Выжиськом мукет юан борды. Кыӵе нимыз Богдан Анфиногеновлэн атаезлэн? О, мон малпасько, та юанлы туж умой валэктон сётоз Богдан Анфиногенов. Жингыртыса. Если тӥляд тодэмды потэ ке, давайте жингыртыса эскером солы. Богдан Анфиногеновлы. Так. Богдан Анфиногенов. Так, так, так. Давай, Богданчик! Тон кулэ, тон кулэ кылыны та жингыртэмме. О, Богдан, привет, привет. Слушай, некогда валэктыны, Выль арен тонэ, выль шудбурен. Татын таӵе юан, мон пукисько шоуын, непонятный шоу, нимаське «Жингыртыны тод», и юан таӵе: кыӵе Богдан Анфиногеновлэн атаезлэн нимыз? Виталий вал кадь ӵукнаысен. Озьы вал, да? Блин, мон но озьы шуса малпасько но. Ладно, слушай, ещё вань на 30 секунд. Кыӵе мар тазалыкед? Нормально, нормально. Нормально, да? Выль арен, да, выль арен. О, тау бадӟым. Я, Даур ТВ-лы бадӟым салам. Адӟиськом Выль арен. Ку удмурт арня сниматьтом ни? Ку удмурт арня, ну, удмурт арня вуиз ке, соку ик лэсьтом ни. Ага, ладно. Ладно, давай. Тау, давай, ӟеч, жингыртӥсько, давай, ӟеч. Ну всё, солэн Виталий пе нимыз. Туж ӟеч. Выжиськом ньылетӥ юан борды. О, ещё кык юан на. Блин, давай. Мар луэ бадӟымгес: вселенная яке галактика? Мар? Вадим Крестьяниновлы жингыртоно точно. Солэн по-любому физика нормально вал по жизни. Давайте Вадим Крестьяниновлы жингыртом. Да. Всё, Вадим Крестьяниновлы жингыртӥськом. Вызываемый абонент недоступен. Ваш звонок... Ну, мар карод, Крестьянинов со Крестьянинов. Так, давай дальше. Утчаськом. Да. А, давайте жингыртом Александр Бикузинлы. Точно, Александр Бикузин по-любому тодэ валэктон. Со ведь Со ведь Яндексын но вераське. Яндексын вераське бере, со ваньзэ тодэ. Александр Бикузин и, ну давай. Бикузин. Мар бадӟымгес, галактика яке вселенная? Озьы. То есть, по идее, можно со второго звонка. Так, Саша, привет, ӟечбур, выль арен, юан таӵе: мон пукисько шоу «Жингырты но тод», со нимаське «Контакты», да, ӟуч кылын. И татын сыӵе юан тыныд: мар бадӟымгес, вселенная яке галактика? Бадӟымгес? Да. Привет, выль арен. Ну. И татын нылпиосын снимать кариськом, марысь мар, ну, тынад кылиз на. Времяды кошке. 20 секунд кылиз на, давай ӝоггес. Вселенная яке галактика? Галактика. Галактика? Тау бадӟым, Саша, давай. Ӟеч лу. Ну, мар карод. Со шуиз галактика. Ответ шонер ӧвӧл. Блин, ещё и умой тӥлен вераз на. Балбес. Звонитӥськом азьлань. Так. Да. Ойдолэ жингыртом. А, давайте жингыртом Руслан Нуриахметовлы. Мынам солэн номерез луыны кулэ, по-моему. Так. Мар бадӟымгес, галактика яке вселенная? Галактика ӧвӧл, значит, вселенная луэ, да ведь? Али солы валэктон сётыны кулэ. Да. Алло, ӟечбур, Руслан, татын этот, выль арен тонэ ӟечкыласько, и юан: мон пукисько шоуын «Контакты», кудӥз нимаське. Со этот, «Жингырты но тод» удмурт кылын берыктэмын. Валай, валай, валай. Валад, да. Ну, в общем, этот, татын нылпиос пуко, соин ик. Али юан таӵе. А, огера, да? Да, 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 нормально, давай. Та, юан таӵе. Блин, со куштӥз! Со куштӥз, гад! Со вообще гад! Мар сыӵе дыръя кароно? Соос ӵошен пуко, по-любому. О, со ачиз жингыртэ, ачиз жингыртэ. Алло, мар куштӥд? Мынам-а? Ну, видимо, блин, телефонад быриз точно. Давай вера ни, короче, юан. Мар бадӟымгес, вселенная яке галактика? 20 секунд. Вселенная, галактика. Да. Галактика точно ӧвӧл. Галактика точно ӧвӧл. Вера ни! Да, конечно, вселенная. Молодец. Всё, давай, ӟеч. Ответды шонер. Да, наконец-то! Кин шудӥз Максимез «Узы-боры» фильмын? О! О! Мон тодӥсько, кинлы татын жингыртоно. Костя Никитинлы жингыртыны кулэ. Я. Надеюсь, со али уг шуды Тол бабаез. Так, давай. Нет, со шудэ Тол бабаез. Да, да. Вызываемый абонент нет. Солы пока некогда. Так. Кин жингыртэ? Константин. Константин Никитин. Всё, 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 всё. Так. Алло, Костя, ӟечбур, выль арен, короче. Да, татын этот, мон шоуын пукисько, ВКонтакте, «Контакты» нимаське, «Жингырты но тод», кылиз, короче, 30 секунд. Вера мыным валэктон одӥг юанлы. Кин шудӥз «Узы-боры» киноын Максимлэсь рользэ? Так, так, щас, щас. Костя Никитин. Костя Никитин, тон тодӥськод сое, да? Да, да, да. А, тодмоед со, да? Да. Ладно, салам вера Костя Никитинлы но тӥ, я? Я. Ладно. Давай, ӟеч лу. Давай, пока, пока, давай. Пока, выль арен. О, астэ но. Ой. Всё! Туж ӟеч, тӥ вуттӥды сётыны валэктон 40 секунд куспын, и со шонер. Да, мон тырши, мон туж зол тырши. Таин милям шоумы быре. Куномы милям вал Вахрушев Владимир Сергеевич. Да. Бадӟым тау, Владимир. Тау бадӟым асьтэлы. А кузьым? Мон же вормӥ. Пичияк. Пичи кузьымды вань, да? Пичияк. О, со нимысьтыз кирпич, тӧдьы кирпич. Ой. Ӟеч, туж ӟеч. Сое усьтом-а? Гуртады усьтоды дыр. Гуртам усьтом, да? Ладно, гуртам усьтом, дорам усьтом. Тӥледлы но, эшъёс, сӥзиськом ваньзэ умойзэ, ӟеч луэ.